ngasiगी video asida akoi yengminarasi karisu leiramdaba amadi karisu thambiramdaba magine haibada adubu mahakna honajaraga ningthaugi mapok adugumba gi mapok ki mahingduda hingba ngamlaba yaifana nungaina hingba ngambagi maido karamna pige haibase haibadi minai mapok tapoi nong punsi nungai roidra kaina khalambadagi magi mai si matungina mana tawjaruba honajarubado na phal phangboina masi ningthaugumna hingba ngamba adumbaje ingnas akhoigi fat line sida fat line si munmam dagi smaina satan da kabam leba si smain tang kaba oiraga budi sina haije nangje mapalam gumba public sector gumba mapalam dai pisa gumba tanba or nangje nang success oibada kana gumba amgi mateng sangba asine baije to siga loina na aina hai to self-made millionaire oibaje si mai ji ju pel to ne siga loina na sign je nangi sun mount da smaina oiro fish symbol ko fish symbol smaina leibo oiro character natragana smaina leiju yare smaina leibo oiro smaina fish symbol amaga saigi aina si fat mount smaina mun mount than ka ba saturn da ka ba ma leiraba adu oirga disida kai hai haiba matamda mase horokpa matamda awaba kayam thengnaraga su kaisu leijadaba amadi kaisu thambiramdaba magine haibada adu su magi mai amadi magi sida yaurba mayam si matungina man tawjaruba honnajaruba mayamdana mase ningthaugumna kona hingba ngamba adugumlaba mayam ikai kumnaba mi sak ama oini haibada mathangdadi aduga siga loina na sigi fat mount sidi smaina dum leiraba aduga sai sun mount da fish ki modu smaina kaksan ba khochan bam to yawda bida ko smaina straight line ama smaina leiraba siyo su sab manai result se masu masana hona jaraga horokpa tangkakta struggle obstacle me ama thengna ju kona yamna yaphaba nungaiba punsi mehing ama hingeni harin adudedi smaina tawsu ya flat smaina tawba adedi smaina somna kan yaoba si mamje samana ko adedi amaju smaina half moon gida smaina leiba natragana trisul shape smaina orjo smaina leiba orsu result samana gani hona jaraga achauba sinfam natraga achauba ningthaugumna hingba ngamba kona gi punsida adu oiba ngamne asi ga loina na sin taba topa fan line amana nangi sigi lifeline mayaji dagi si lifeline ko main line le na hard line le size dagi nangi setan na ka nangi fat line smaina chumna karba smaina chumna kaga tongan ba line ama markui da kajaba am leiraba asagi fat line sida setan na kajaba am leidana smaina fat line nataba sana markui da ka ba line si line je am ju yawba si ju cha manai smaina taw mi da ju honaraga ko na pesa lan thum ya am lepsan ngam mi da oigali dudagide smaina leiba line yawi ko sije main line or tone smaina magi hard line hai leiba je sina main line or ni ba lifeline sida smaina triangle ama sema ba sida smaina triangle ama sema ba si sem dragana smaina tawam sema ba si sana amutal smaina triangle ani sema se si se yamna faba nangi nana si buk tai pesa je tan ge he hena khan bu gi thoidok pa thongna hendokna yamna hena tan ngamba amadi yamna lan thum lepsan ngamba mi khut oi smaina tawse
ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣꯀꯣ ꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯏꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯖꯔꯦꯅ ꯈꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤ ꯁꯦꯇꯔꯟ ꯃꯥꯎꯟꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯤ ꯁꯦꯇꯔꯟ ꯃꯥꯎꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯟ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯤꯁꯨꯒ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯗꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯜꯇꯤꯄꯜ ꯁꯣꯔꯁ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯀꯝ ꯐꯪꯅꯤꯕ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯩꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯏꯟ ꯀꯃꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯁꯨ ꯐꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯦꯝ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯐ ꯂꯥꯏꯟ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏꯟ ꯂꯥꯏꯟ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯦꯝ ꯇꯥꯕꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯨꯂꯞ ꯅꯪꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯕꯜ ꯂꯥꯏꯐ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯦꯝ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯁꯦ ꯄꯩꯁꯥꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯣꯁꯟꯗ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯑꯝꯗ ꯆꯪꯕ ꯄꯣꯠꯆꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯂꯞ ꯋꯥꯠꯇꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯐꯪꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯆꯥꯡ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯦꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯦꯝ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯛꯄ ꯂꯥꯏꯟꯁꯦ ꯁꯤ ꯚꯦꯅꯁ ꯃꯥꯎꯟꯁꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯛꯄ ꯂꯥꯏꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯕꯩ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯏꯟ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯏꯟ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯖꯔꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯅꯪ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯛꯖꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯂꯦꯞꯁꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯇꯥꯟꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯇꯣꯄꯤꯛꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯤꯗꯥꯅꯣ ꯁꯦꯜꯐ ꯃꯦꯗ ꯃꯤꯂꯤꯅꯤꯌꯔ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯂꯞ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯀꯃꯟ ꯑꯣꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤ ꯃꯨꯟ ꯃꯥꯎꯟꯇꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯥꯕ ꯐꯤꯁ ꯁꯥꯏꯟ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯐ꯭ꯂꯦꯛ ꯁꯥꯏꯟ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯔ ꯇ꯭ꯔꯤꯁꯨꯜ ꯁꯥꯏꯟꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯇ꯭ꯔꯤꯁꯨꯜ ꯁꯥꯏꯟ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯦꯠ ꯂꯥꯏꯟꯁꯦ ꯂꯥꯏꯐ ꯂꯥꯏꯟ ꯃꯌꯥꯗꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯑꯒ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯃꯥꯔꯀꯨꯔꯤ ꯃꯥꯎꯟꯇ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯀꯥꯕ ꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯗꯥꯒꯤ ꯈꯨꯠ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯡꯒꯜ ꯇꯥꯕ ꯇ꯭ꯔꯦꯡꯒꯜꯁꯦ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯗꯥ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯦꯕ ꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯥꯡꯅꯁꯨ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯟꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯟ ꯂꯥꯏꯟꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯗꯩ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯔꯠ ꯂꯥꯏꯟꯁꯤꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯁꯤ ꯄꯣꯏꯟ ꯑꯃꯇꯪꯗꯒꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯍꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯇ꯭ꯔꯦꯡꯒꯜ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯗꯥꯁꯦ ꯁꯦꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯇꯥꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏ ꯁꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯉꯁꯤꯒꯤ